chini ti prasado farok tabu bo khasiyaku tabu bo saimiyaku borok bojaga tongkha bojaga klugi tongkha sao bai control khlaijagai tongkha tabu phana khasiyanai kariku chini ti prasa baksa borok je blindly follow khlai tongnai rok tabu phana khasiyaku borok sao bai control khlaijagai tong and future bojaga thanai borok abo bo saimaya kintu emon salsa din phayano je salsa jottono ma henana hai jeng tamu khlai rekha jeng tini khulam khula nugui tongo chini chief minister chini tiprasa jati no chini bru jati no yang ko refugee hanmani sornathi hanmani borok tabu phano khasiya ko tamne bage hanjangna nangkha borok tamne bage chini tripura ni thangai tini phirogai phaiye refugee hanjangna nangkha amu wansona nango tini dumbur jodi khurojana nangi hamke tini amti ingla khamo tini chini tiprasa chini bru community in borok phirogai thana nanglagai buni jaga thangai tini refugee hojangna nangla khamo bar khlai hojangna nangla khamo tini borok oro phaiye tebo se refugee camp tongna nangla khamo chini kha sibaya tiprasa rok tabo bo saimanya ko je chini main thangjagai tongmani point no chini chief minister main moto no takphana bujinai kariku je tabuk bjp rok sono control khanyan try khlai tongo chini adc area wo general na dawai chini adc ni land rights no borok sakaman try khlai tongo borok jefru wo man kha borok le rang ganang borok le businessman joto khlai mano ni borok joto no khlai kisu khlai pe no afru wa chen joto no hai chen tamu khlai ga chen tibra sadda pha byang kala kha bing bojaga sabai ga nai sak ma wan sugna samoyo tawbo samoi tongko tibra sarok jodi chung edisino chini tibra sani yago nargai mayang ke chung kulugnai tini chini tibra sa dophak kamanai amakaisino mujun marak badi jotono jotto tibra sa mujun narak badi ani tini ni okok no norok sriban naradi muju phane khlainang kintu chung salcha jodi emti khena thangai dong hai emti kheti chung tini borong sonmi support khlaiye borok bani control khlaijagai tong hangke chini dophak kamanai salcha chini dophak kamawi thangnai buini control chung tongnai chung sini control chung khlaime angi thangnai haini bagai sau tawbo somoi dong ti prasa ta ko bukoksong naroni thani tawbo somoi dong ko sicha baidi sabono support khlaiga nang sabai tongna nang jottono saimana nango tini jotto je tibra sani bagai samuk khlai tongnai rok no jotono hamia chaya hanu saimono borobo chaya khlayo borogo borok muni suno kintu chaya to joto borono khlainai no tobo ki o hamia chaya no baige chung kare khlaire mannai baige chung soi lamo to he mannai amosi chung mawan suklainai kaise tibra sangai chung jodi wan sugi maiya hangke chini dofano chung jodi basiri manli hangke chung tibra sangai kono lab karikha Soran hambai khulumka kha khlayo joto tibra sara khasi una nei tabuk je statement nugi tongmani boge phana amoni yaglo phana norok jodi khasi liya angke norok tibra sangmani upojukto nglia ba eligible nglia puitun narok joto nokokno